Assalamu alaikum, kemfor obosta kúbi hóraf. Ar onora ekটু beci gorí dua goijjon, batas cúru óiye kemfor mazé. Ekka gorí dua goijjo, ar dua baade ar kissú nái. Ze zintí faro inti, zidún niki manúic asé, zin niki Bormat asé, te Bangladecor mazé asé, zidún ziñké ziñké bar batas ókkol, ín manúic beggúnolla onora dua goríba, ekkán request onora hañsé, cúde ar kissú noó. Goijjon. Ei kemfor mazé ziddúr batas ór, ei zodi baad dói tákile kúbi hosto fabo. Ar onora Allattú dua goríban zano beci no. Añáttu batasor obosta dekí abar abas uddá no aiyér, onora ekটু beci gorí dua goríban de ar kissú noó, cúde añí yián be onora hañsé request, dua bán goríban de ar kissú noó. Faille video share goríban. Batas cúru óiye Bangladecot, toi onora ar uggúa báiyore foóñsai don, cúde dua goríban. Assalamu alaikum.